Atem. Nyal Makuac Alath, Adhëŋ wunda Alath, TK Silencer. Tiŋ acïn nyan nyanda. Diamond Makuac, ë nyal de jor koc. Nyal wunda yen Alath, raan kën thiik nyan wunda. Acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial, raan kën thiik nyan wunda. Acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial. Nyïïr ke Jerusalem. Diamond Makuac, ë nyal de jor koc. Nyal wunda yen Alath, raan kën thiik nyan wunda. Acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial, raan kën thiik nyan wunda. Acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial. Nyïïr ke Jerusalem. Nyal wunda adeu cï nur. Kë piɛth ëbɛ̈n ayɔ̈p dhil në juɔ̈r koc. Piɛth ku nɔŋ dhiëëu ka nyïïr wɔ. Ee këda, yɛn cït akäl woŋ. Kë cït arial bek piɛth ë nyïïr ku aya thɔŋ nur. Aya thɔŋ ke diamond ku silver. Piathde, panda ka cïn nyïïr jïl kuë panda. Diamond Makuac ë nyal de jor koc. Nyal wunda yen Alath, raan kën thiik nyan wunda. Acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial, raan kën thiik nyan wunda. Acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial. Nyïïr ke Jerusalem. Diamond Makuac ë nyal de jor koc. Nyal wunda yen Alath, raan kën thiik nyan wunda. Acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial, raan kën thiik nyan wunda. Acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial. Nyan aye nyai kë piɛth ëbɛ̈n aye nyai kë ciɛth en. Löŋ töŋ ku tɔ̈u yen. Adhɛŋ nyai ye dhil wunda ku piɔ̈u aŋeny. Nyan ëbɛ̈n aye dhil ku ye bɛ̈ny wunda. Baŋ wundu looi, baŋ wundu looi. Raan kën thiik nyan wunda. Löŋ töŋ ku tɔ̈u yen. Kë tueŋ, wɔ cï Nhialic acuk leec, cï wɔ bɛ yäth thaŋ thiin yen cï wɔ bɛ̈n tënë. Kɔn Nhialic yen ke aa raan tueŋ, ke kɔc kony yadë, kɔc ŋoot ë dhɔ̈l, yen ke caŋ de buk dhiɛc ke tɛ̈ɛ̈u, ku lɔ̈ŋ yic bï kɔc dhiɛc bï Nhialic bï ŋɔ̈ɔ̈r pial guɔ̈p, can buk thök. Agut en cäk këda lëk wɔ piɔl gup. Kɛn kïn guɔ lɔ në kë ba lueel yic, kë ba lueel, welcome to Luaŋ Agudiŋ. Acan yen ë ɣɔn kuɔn yï wɔ ke luui thïn, na ye wäär baai, ke paan Luaŋ Kueŋ Acuɔl, yen ka bï thïn. Kun Luaŋ Kueŋ yic, ke raan yen jël bɛ̈n paande, raan cɔl Pancol Kueŋ, Pancol Agudiŋ. So, lë ba lɛ̈k wek aya, welcome, ku wek kamaan, yen ke yen kënë. Before kïn wɔ la tueŋ, ke ka nhiaarku, ke gɔl ëlɔ̈ŋ, bï lieu thok në raan ŋuan, ku buk jäl a na juɛɛr de ëköölë yic. Peter Nhial Kuany Aguet, yïn ca leec, athiɛɛi Nhialic pïïr, kɔc kɔ̈k kedhie, gɔl wärken ke baai, ku märken ke baai, ku kamaan agut cïk rɛɛc. Wek ca kek muɔ̈ɔ̈th, ku alec Nhialic acan ba bɛ yök ɣɔn week. Yom de köölë yom piɛth. Acï piɛth aleno, lakin acï kɔc ke nhïïm mat thïn, cï ke nhïïm mat thïn, ke dhuk Nhialic alɛɛc, ke cɔc kë piɛth. Kɔc cï ke nhïïm mat tëde, ë ke thuc, ë ka dhiɛc ke dhuk Nhialic alɛɛc, acan ë yom cï Nhialic juëc në ke ka kedhie. Yen ë ka. Ëkööl lɔ yum, ca yïn kɔn lɔc, ca yïn kɔn lɔc, du luɛŋ yen piɛth. Ca bï cɔɔl, luɛŋ lɔ yum, bï piny nɔm nyuɔɔth në kë cïn miɛt. Kööl lɔ yum, kööl lɔ yum, cï Yecu rɛɛc, ya piɔ̈u ya wëi. Ya ŋadäu, ka bï ku läŋ, ku tɔ̈ nyin dhiɛl, në piɔ̈u lɔ yum. Ku ye këdiɛ̈, aca thöl piɔ̈ɔ̈th, ku kuany ye cök, ku gäm ye röt de lɔ jik. Kööl lɔ yum, kööl lɔ yum, Ke Yecu rɛ̈ɛ̈r, jal piɔ̈u ya. Kënë adhiɔ̈k, ku acït ku läŋ, ku taŋ yïn dhiɛl në kööl lɔ yum, kööl lɔ yum, kööl lɔ yum, cie Yecu rɛ̈ɛ̈r, jal piɔ̈u ya wël. Nyucku piny. Nhialic de paannhial ku piny, Wun de Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, Nhialic de athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, yïn cɔl ku Bɛ̈nydït de kääc de piɔ̈u, në kë cie run, ku ciɛth akɔ̈l abï lɔ në ye thaa kɛ̈c wɔ thiëŋ yïn Bɛ̈ny. Acie wɔ yï leec Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, yïn man cï piny nɔm cak tääu mɛnh de raan thïn. Ëkööl dhuk wɔ yïn alɛɛc yïn du ciëër. Man ade ke wɛ̈t ca lɛ̈k wɔɔk, yen ka nɔŋ ëkööl. Yen kë loi ku yen man kääu yïn Nhialic, ee kë lec wɔ yïn, ku lec wɔ piɔ̈ɔ̈th yum, ee wɔ bä nyïïr awutku, man cï bɛ̈n piny de Makuac, bï kë paan ë cɔl Jalë, në këde cäŋ, ku yen ye kë cïn piny nɔm cïn athiëëi, athiëc wɔ yïn Nhialicda, bï ke kamaan cï guëër ënɔŋ wɔɔkë, bï nyuc ke lɔ wuɔ̈c yum, bä ke loor ë jɔŋdït athiëëidu, bï këdɛn ë ciɛthke bï gɔl ë yïn, ku ka yeku ŋɔ̈ɔ̈th yïn Nhialicda man ade ka bï thöl ë yïn. Wut Alian man yïn cïn kamaan bɛ̈n ënɔŋ en, ë kä wɔ thiëc wɔ yïn Nhialic, bï kë loiku, bï ya këde dɔ̈ɔ̈r. Cïn piny aca ke määth, piny cɔl Jalë, ku piny cɔl Makuac, paan cɔl Athɔ̈ɔ̈c, ku paan cɔl Gɔ̈k. Në wuɔ̈r kɔc yiic kedhie paan Bor, wɔ ye raan tök Bɛ̈nydït, agut cï lɔ gut du, cï wɔ yïn Nhialic de kääc de piɔ̈u. Yen wɔ tɛ̈ɛ̈u röt në cin, ba yï luɔi ba cɔk gɔl ku në yïn, ku ka ŋäthku yïn Nhialic. Jiöt nhïïm ku kɔc yiic, thieei ke yiic, bï wël bï bɛ̈n bei në köölë bï ya wël ke cäŋ, bï ke ya jɔ̈ɔ̈r ke kamit nɔŋ yïn. Nyaai këde piɔ̈ndiɛ̈, ku yen ye cak de nyïïr awutku. Nyaai ka ke piɔ̈thken, ku cɔk ka ke cäŋ cak yen kɔc paannhial, bï ya ke looi wɔ ke luɔi, ku yïn buk leec. Lɔ jiëŋdu piathdu, rin piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amin. Amin. we cuk leec, en piɛth bï kɔc ke cin yääk. So, kë cï döŋ, yen makarapon ba jäl thelemun naŋ man nyuɔɔn kɔ̈k wur. So, can ya candu, ku ba ja bɛ lɔ nyuc. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen acïn këdït buk lueel, ë meth ke buk kan gäm. Ku wël ɛn ke ku jɔl a kuɛɛrde, cä bï meth lööm në wɔɔk, ku buk barnamij buk jäl lööm alë cï wɔ meth gam, cän wɔ cï gääu. Fa apologize ka buk gäm wek në kë cï rɔt looi, na cï kɔc gääu, ke yen ka man bon adït yic, ku kɔc aa mec kɔ̈th. Kɔc wun ye ka kaar bïk röt jɔt, cän buk meth bï gam. Yen cie kan ë cä ke piŋ ɛn ë cɔl Awur Bɔl Duk, man Nyuɔn Makuëny. Ka yen ë ke kɔɔr ba gam, acan bï Nhialic bï lon piɛth bï looi, bï kɔc ka miɛt bï ke yiɛ̈n miɛt kɔ̈k, wɔ bï lɔ̈ŋ lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Ee lɛc ku nuɔɔm, Nhialic de paan nhial, yïn cuk leec arëët, yïn Nhialic piɛth, yïn Nhialic de kääc piɔ̈u, ku yïn kɔc piŋ. Yïn cuk leec në Nyaluɛɛr, ku yïn lecku, cän ba tɔ̈ wën Nyaluɛɛr ku ba ŋɔ̈ɔ̈r. Ku ka cie yen thökde, yïn mïth kɔ̈k aba ke bɛ̈ɛ̈i. Yïn Nhialic kɔc piŋ, yïn Nhialic de kääc piɔ̈u, yïn Nhialic de nhiëër, nhiëër yen ka cɔl wɔ yïn Yecu Kërtho. Ke cïn bɛ̈n piny nɔm ba bï thou në wɔɔk, wɔ kɔc rac, wɔ cï piɛth, but wɔ yï röt gam yïn nɔm, wɔ rɛɛcda yuku leec, yen kääc piɔ̈u në wɔɔk, kääc piɔ̈u paan Amer Agɔɔk, ba ke yiɛ̈n athiɛɛi ku ba ke juak, bï naŋ mïthken. Ba ye ca lueel, la këde piny nɔm ku dhiëëth kënë, yen ka yuku kaar Nhialic de paan nhial, yen yïn cuk cɔɔl në ye köölë, ba wɔ piŋ në lɔ̈ŋda, yen ka bï wɔ yen kɔc nhïïm, ku yen ka bï wɔ yen buk nyuɔ̈th yïn, ëna de ke yïn, yïn cuk leec, yïn cï këpiɛth ca luɔi wɔɔk. Yïn yuku leec, ku yïn yuku nɔɔm, në rin wär rin ke diɛ̈, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Wek cak muɔ̈ɔ̈th arëët, wek kamaan-kuɔ. Ku jɔl a baai lɔŋ dït tënë, baai lɔŋ Alian, wek cak muɔ̈ɔ̈th ëdë. An cï raan ëbën aca welcome ë wël cï tënë, bï rëër rin ke paan thɔn Kueŋ Acuɔl, kë lääu. Ɛn an raan jam ëtënë, rin cï an en cɔl Diŋ Kueny Col, an ë cïr paan Kuɔl, yen ke të diëk ënë. Ku të cïn a jɔ thiaak thïn, an cï thiaak Alian, Pabɛ̈r, yen ke të diëk ënë, an man Ayɔm, man Arɔu. Bɛ̈n wɔk bɛ̈n barnamij da yic, wo cï bï nɛŋ kɔc juëc bï jam. Acan dhaman ë lɔ, ku aŋicku, wɔ tɔ̈ different places, ku jɔl a kɔc lɔ luui. So, yen ka cï kɔc gɔ̈ɔ̈u. So, awäc tënë wɔɔk ëbën, wɔɔk ku jɔl a kamaan. Acïn raan töŋ buku tɛm yic. Bɛ̈n wɔɔk bɛ̈n ë këda yic, cï man ŋic wɔɔk en ëkööl, ee Nyaluɛth thɔn Pancol. Yen ka dhuk nɔm baai kenë mamade. Yen ka jɔ yiɛ̈n wɔɔk ëkööl. So, kë ya lueel, kë ya Diŋ Kuec, aya lueel a welcome back, man Nyaluɛth thɔn. Ba feel free paandu. Ku mama, aja Kuɔl, aja Col Bol, aca leec arëët. Muŋ piɛth cïn wɔ muɔ̈k mɛnhda. Ee kënë alɛi, ee lɛi la tënɔŋ yïn, yïn mama, ku yï mɛnh wac ëdë. So yïn ya cɔɔl këdan, këdan ë cir, ënka yan ë cɔɔl arëët. So ba feel free, ku ɛn bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n kɔc bï jam ënɔŋ ɛn, aa kɔc cie diäk abac, kek abï jam. Alian ë nɔm rou abac cï man ŋic wek ke. Awau, ku abëi. Raan looi këde ëköölë, Awau ënka looi këde. Ku na wɔ na wän mäthda, ke ya Ber Kuɔl. So kɔc ke rou abï jam, raan tök Awau ku raan tök Aber. Ku jɔl a näärda, na liu näär ke malɛn abï bɛ̈n. Ku näär atɔ̈ Aŋakuei. Ku malɛn aya dä Aŋakuei, cän aa bɛ̈n ëtök kënë näär. So ku ɛn cï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Raan bï bɛ̈n man, Adun Anyuɔn Deŋ. Rin cä cä ke piŋ wedhie, an cɔl Adun Anyuɔn Deŋ, an nyan Juɛr, an Gäŋ. Thank you. Ku an cï thiaak Alian, an cï thiaak Pabɛ̈r, Palɔŋ Kuat Deŋ Ajak, an cï cɔl Mama Mɔ̈r Acäŋ Kuany Atɛm. So, we cä ke welcome wedhie, bɛ̈n cï we bɛ̈n. Tuŋ thok kedhie ke rou, kuɔn wa kɔc ke Kuɔl Jalë, mɛ̈thkuɔ, ku ruëëckuɔ, we cä ke welcome wedhie në ëköölë. Ala piɔ̈u yum arëët në bɛ̈n cï Amer Agɔɔk, në mɛnh wacde, cïn ba la dhuk wa yiic. So, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët wɔdhie, yïn man ë Nyaluɛɛth, ëbɛ̈n cïn ba la bɛ̈n, yïn yuku welcome piɔ̈nda ëbɛ̈n. Ku Nyaluɛɛth, acï wɔ Nhialic acuku leec ëya, gɛm cï Nhialic ë gäm wɔɔk, ku muk cïn ë la muk, ku waidï jai col ë buɔl, ku jɔl a juɔ̈r kuɔc ëbɛ̈n, we cuk ke leec wedhie. Ë support dun ëbɛ̈n, yen ke tɔ̈ Nyaluɛɛth ëtëtï, abï bɛ̈n tɔ̈ wɔɔk në ye köölë. So, we cak leec wedhie we pan adiɛ̈, ku acïn këdït yen ë tɔ̈ yen abï lueel, because time da ë lɔ, pa raan bï a bɛ̈n tënë, I think aya lɛɛc ku jɔl a miɛt piɔ̈u yen ka bï ya gam. So, an cï piɔ̈u miɛt, ku an cï piɔ̈u la yum arëët. Raan bï bɛ̈n ëmɛnë, ee mama Akudït, yen ka bï bɛ̈n jam. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ëkööl ayum kënë cï dï lueel wën, ëkööl ayum arëët, wacë piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ëkööl dït miɛt piɔ̈u, ku amit piɔ̈ɔ̈th pan piny agut cï pan nhial yadë, miɛt piɔ̈u ëköölë. Në kë cï Nhialic looi, kɔc diäär aa dhuɔ̈k nïïm baai, but dhuk nɔm baai amer Ajak. Wän naŋ ruënda, wän amer Ajak ba cɔl aya. Ee dhuk nɔm, miɛt piɔ̈ɔ̈th pan piny ku pan nhial. Lë ba lueel aya. So, Nhialic kenë week, an cï juɔ̈r koc ëbɛ̈n, aca muɔ̈ɔ̈th ë yïth ke kedhie, ku acï wä la muɔ̈ɔ̈th mɛnhda, abï la bɛ̈n ke cath cök ke. Acie raan tök amuk en, acie muɔ̈l ɛn ya ja, ee juɔ̈r koc ëbɛ̈n ke muk mɛnh, can ë mɛnh miɛt piɔ̈u. Ala piɔ̈u yum arëët, ku Alian ala piɔ̈u yum ëbɛ̈n. Nhialic kenë week, we liɛm keek, bäk dhiac ë we läŋ, bï Nhialic dhël cï Nyaluɛɛth weer, dhiac kën akɔ̈k kɔ̈k bɔ̈ thïn, cï man cï lɔ̈ŋ ë lueel ë nhial. So, we dhiac ë we liɛm keek, alec muɔ̈l ɛn diɛ̈. Acï meth muɔɔr arëët, acï rëër röör arëët kenë yen, ë jäl neem diäär moc ke, ku acï rëër arëët cök ke yic. Agut kööl ben ë yen wɔɔk, Nhialic kenë yïn muɔ̈l ɛn diɛ̈. Yïn bï mïth kɔ̈k ba muk kɔ̈k bï bɛ̈n ë Nyaluɛɛth cök, rin ke Bɛ̈nydït. Yen kërë rɛ̈t ajäl lɔ, en cï nyïïr acak waan ë nhiɛk, ku luɛl anyïïr acï bï jam. But dek ajäl ayï nɔm acï yiŋ cï ber thök. So, yïn acï na cie, ba bɛ̈n jam nyin duɔ̈n nyïïric. Rin kiɛ̈n ye cɔl Anyiŋa Cäŋ Kɛɛc, ke ka rin kiɛ̈n, ku ɛn an ee dhïth wun ye cɔl Alian, Alianic, ka an ee dhïth ë Burju, ke tɔ̈ dhïth ë. So, an cï jɔ thiaak paan ë Dindït, an cï thiaak Abɔdït, an cï piɔ̈u thɛɛr Abɔdït. So, an ke të tään thïn kënë. So, we cak e muɔ̈ɔ̈th wedhie, ke we wut juɔ̈r koc, ku yak wut koc, ku cï diäär märkuɔ, ku kɔckuɔ, ku wackuɔ, ku nyïïr akäckä, ke nyïïr akäckuɔ, we nyïïr ke juɔ̈r koc, we cuk e muɔ̈ɔ̈th wedhie, we cuk e loor, ku wa nyïïr ka Aliɛn. Ke ɣöl yic tënë, bäk rëër ku we lääu, ku we cï ke welcome nhial, but apiɛth buk we bɛ lɛ̈k welcome da yadë. So, wa miɛt piɔ̈ɔ̈th, të bï cï we Nyaluɛɛth thɔn bɛ̈i, ku tïŋ cï wek e la tïŋ apiɛth, ku ke dït nɔŋ week, ku ke lɔ ke wa bɛ bï yök, kënë miɛt piɔ̈nda aye nyuɔɔth ënɔŋ week. Ku kënë en ka cï wak e luɔi try, buk bɛ̈n tënë, cɔl a raan nɔŋ këde nuan en, ka cï them bï bɛ̈n, ɣɛn an raan nɔŋ riääk, raan tiɛŋ ke aguɔ̈p ke aler guɔ̈p, ke riääk atɔ̈ tënɔŋ ɛn, so an kï naŋ 2 week or 3 week, because marɔɔd ye ke ku luaar piɛŋ yen jäl. So maybe na cï ceŋ ke 2 week, but aca them ba bɛ̈n, na la ŋiɛc raan dä tïŋ an cï ŋiɛc ceŋ, ku bɛ ya yai. Ë ka cïn të yen ë luɔi thïn ë ya kë piɛth ku kërac, ke ka ke mar, ku ka cie na de ke kan cï lëu ba dhiau. So na ye kë piɛth cïn Nhialic cïn en amer agɔk, cïn e yiën Nyaluɛɛth run cï ke thöl Alian, kë cï run ke 10, kë cïn meth, ku cï Nhialic Nyaluɛɛth thɔn bɛ̈i. Ke kënë, ë cak bɛ ya këriir yïn dï ka them raan bï bɛ̈n, can ba miɛt piɔ̈ndu, ba nyuɔɔth, la na de kë yïn, yïn mit piɔ̈u në miɔ̈c cï Nhialic yiɛ̈n wɔɔk tënɔŋ amer agɔk. Ku amer agɔk ë tiŋ riric arëët tënɔŋ wɔɔk, ke wɔ ye wut Alian. Amer agɔk acie kɔ̈u döŋ wei, käk Alian. Ku amer agɔk acïn atek thok, Alian aye mam nɔm bɛ̈n ke këde. So man Nyaluɛɛth, yïn ca luɔi welcome ëtënë, rin ke wut Alian ë ɣöl yic, rin ke Nhialic. Ku Nhialic abï luɔide abï looi, abï mïth akëckïn ke Nyaluɛɛth, abï ke bɛ̈i. Maybe ke lɔ bï dhaman ë lɔ Nyaluɛɛth ë dït, maybe ë kën ku wä nïïm maar, ku man cie wɔ wä nïïm maar, ke mɛnda abï lɔ paan nhial, ku Nhialic abï man ë Nyaluɛɛth, abï bɛ̈i Nyaluɛɛth kɔ̈u ku jɔl aa mïth kɔ̈k. So wä bï lɔ̈ŋ piɔ̈nda ëbɛ̈n, wä mit piɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. Na Amer Agɔk acïn raan nɔŋ mushkila tɔ̈ kënë Amer, Amer ë lui ë piɔ̈n ɣer ëbɛ̈n të nɔŋ en. So Nhialic kenë yï, ku wä thiëc Nhialic bï mïth kɔ̈k bɛ̈i, an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. So ɣɛn ŋic të diɛ̈ kën. So raan bï bɛ̈n man ë mal ënë ka bï bɛ̈n acän näär akën bɛ̈n ëdë, aya ruk ka bï bɛ̈n ë nyin mal ënëc. Ku yen ke raandan akërë kënë, makarapon abuk bɛ̈n yiën week. Tɛ̈n an pïïr, an ka ye ruŋ Aliɛɛr, an ë Alian, na Alian ë kɛn Burju. Ku ɣɛn an cï thiaak Alian ë adɛn cï thiaak Bakei, ku abï tïŋ ëbɛ̈n. So ɣɛn an cï thiaak raan cɔl Mapiɔ̈n Malual Rou, Bakei. So kë kääc ɛn tënë, ɣɛn an tïŋ Alian, kuan nyan Alian. Ku ɣɛn acï kɔ̈ɔ̈c ë nyin mal ɛn, because man ë thɔn Pancol, ku jɔl a mamadiɛ, ë ŋɛk ë nyan wël ënë. Ba na ye dït ke mamadiɛ, ë wai ë thɔn Pancol. Because man thɔn Pancol, acɔl Yäär. Yäär ë Nyɔŋ Kuur, ku Awudɛl, Awudɛl Lual. Mamadiɛ cɔl Juk, Juŋ Akëër. Akëër Awuɔ̈i, Awun Awudɛl, Awudɛl Lual. So yen ke kääc ɛn, yen yï raan akuëth ë suppose bï nyin bï lööm ku jak tɔm tɔ piny. But yen ɛn acï ɛn guɔ cɔɔr en, ke ku cï raan ca guɔ tïŋ, can kɔ̈u ka tɔ piny, but të ŋɛɛn nɔŋ të Arabian, an cï lë ba raan bï dɔm ku luɛl ŋö löm. So ɛn lë bï ɛn jäl guɔ lɔ cɔɔl alë kɛn ë mal ënë ɣɔn raan alë bï a nyan akuëth lë bï kɔ̈ɔ̈c, but na cï ɛn guɔ cɔɔl alë ba kɔ̈ɔ̈c në yekööl. So ɛn ala piɔ̈u yum ke ɛn ya ruŋ Alian ë yekööl, receive cï wɔ, Nyaluɛth thɔn Pancol cï wɔ receive kën mamade. So welcome, man Nyaluɛth. Feel free ku jɔl a Nyaluɛth yadë. So cu welcome në yekööl, Alian Jazira, nyan Aduar Jazira, ku ɛn nyan Alian yadë Jazira. So yen Nhialic abï tɔ kën yen, ku jɔl a we mëlɛn ke Nyaluɛth, ku kɔ̈k ke Nyaluɛth, ku ruɛ̈i ke kedhie we cuk ke leec, muk cï we Nyaluɛth cï we mɔ̈u wɔɔk, ayï wɔ, acï wɔ piɔ̈ɔ̈th ayum, so Nhialic kenë week. So kɔn Nyaluɛth yïn cuk leec arëët dïïtë, ku jɔl a mëlɛn ke yadë, because yen Nyaluɛth, yen aye muk 24/7, pan ë den cï raan cï yen jɔɔr, ku cï raan cï yen muk. So kënë amit wɔ piɔ̈ɔ̈th në yekööl. So Nhialic kenë week, we cak leec, we cak welcome në yekööl. Feel free, ɛn anɔŋ kë thiin de yadë lë ba rɔt riɔ̈ɔ̈k, because tënë yadë në Melbourne, kan ke bɛ̈ny nïn diäär ka Aliɛɛr. So lë ba guɔ maar tën. So we cak welcome, ku we ye kɔn Makuac wedhie, Nhialic kenë week. Thank you. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn acï rin cä ke ca ke lueel nhial, ku wɔ cï gääu, ku apiɛth bɛ naŋ athiɛɛi bï waan paan Amer Agɔɔk, yen raan bï bɛ̈n manë, ë man Acol Liɛɛt, ka bï we buɔ, bï muɔ̈ɔ̈th, ku bɛ Nyaluɛth bï than. Ɛn ë cɔl Martha Keny Majak, ɛn man Acol Liɛɛt. Yen alec Nhialic ca wɔ bɛ tïŋ, ku second chance cï Bɛ̈nydït cï yiɛ̈n wɔɔk ke kööl ba kööl ë tïŋ. Kɔc kɔ̈k aa lɔ rɛ̈ŋ ë wën aköl, ku man thëi, but Bɛ̈nydït ë yï protect ba kööl ba tïŋ. Alec Bɛ̈nydït, ku alec Nhialic cï we muk, wën ë mïthkuɔn. Ku aya ŋɔ̈ɔ̈th wɔ bï bɛ yöök thaade. Ɛn man Amer Agɔɔk. Alec Nhialic ë Nyaluɛth, ku të cït të cï lueel en ë nhial. Ye lueel ala Nhialic abuk cɔɔl ago dɛ go bɛ̈i. Ee yic, anɔŋ kɔc jam wäär Bor ë tök kɛ̈ŋ ke Jiëŋic. Yïn ë tiëŋ ku ca, acän thiërdiäk ka yï wɔ thiik, ka na cï moc thiik ke thiërdiäk, ka lueel ë cɔ yïn nɔ̈ɔ̈k, ka lueel yïn ca thiaak, woŋ thiërdiäk, raan acïn thaman. Woŋ thiërdiäk ë wɔ luöi arëët, special wɔ nyïïr Bor, ë wɔ luöi. Ɛn man ë rɛ̈ɛ̈r panɔm, ku ke woŋ 15 abac. Na ë lɔŋ Barkadhal, go tiëŋ ë nɔm bum 15, go lueel ë ɣeer. Go lueel ë ɣeer, go lueel ë lɛ 15 yakë jäl thiik de guɔ 30, ŋa ya kër. Go lueel, yeŋö cï we yen ë lɛ̈k kɔc buk nyal piɛth Bor, buk ya lööm, bï lɔ ku gɛm ë thiërdhïc. So yen acie ye kë yï wɔ thiërdiäk gaamë, ee ruääi ka ye ɣɔɔc, ku acie thaman raan wek kɔc. Agut man Amer, ɣɔɔc cï ke lɔ Amer, cï bɛ̈n Amer, acie thaman Amer, yen cï Alian ɣɔɔc, ee ruääi. Ku ruääi yen ka cïn Nyaluɛth jäl bɛ̈n. Mɛnhduɔn, aluɔi thalamun nɔŋ wek ëköölë, bï Nhialic bï cɔ piɛl guɔ̈p, ku abï dhil dhiac ke liu. Yen ke caŋ wek, we bï gup pial, wɔ bï puɔ̈t në dɔ̈ɔ̈r ku pial guɔ̈p. So, acïn këdït ba lueel, wɔ la piɔ̈th yum wadhia cï të cï lueel en nhial. So, we ca ke leec Nhialic kenë week. Athiɛɛi Nhialic pïïr, we cak muɔ̈th wadhia kɔc cï guëër në ëköölë. An, ë cɔl Ajai Yot Col, an, nyan ë Kuɔi. An, jal ya tïŋ Juɛt, kën ke cɔl ya tïŋ. So, wai kaak, ba luel wai kaak, but wai nɔn thiin, kɔc wën ke aliu, ke suppose buk luel la dɔ cuk nyic. Atom abuk rin bï luel, kɔc wën ke tɔ̈ nhial ke ka lë bïk athiɛɛi gam, but alë buk tom luel, athiɛɛi thiin alë buk gam kë dït abï jäl. Jal yen ya. Oh. Yen, an bï dhiɛl kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Jam ë kɔc nuan anɔŋ wël kɔc dït ku jɔl a wël ke kɔc cït mandɛn. So, mathɔ̈ɔ̈r ba rin cï lueel man thiɔ̈k. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An, ë cɔl Akur, Akur Mayen, Mayen Pandek, an, nyan Madiŋ, an, tiŋ Juër, an, Akur Atɔŋ Dek. Ya, kë kɛ̈ɛ̈c wɔk tënë ëköölë, ee kë ye looi wën thɛɛr anyï raan ëbɛ̈n, ee nyan nyanda yen ka dhuk nɔm paande. So, aya thiɛɛi kaak yen ke buk bï gaam, acïn këdït bï wɔk. Ee kër Kuɔi, but na tök wɔ ye kaak wɔ gɛm athiɛɛida. So, Amer Aja, kë la paande ëköölë, kenë mɛnhde Nyaluɛth Thɔn, athiɛɛi kenë keek, ku wɔ cɔl Nhialic aya, acän bï Nyaluɛth Thɔn bï ber kɔ̈u, ke Nyaluɛth Amer Aja, bï Nhialic bï ber kɔ̈u, bï kɔ̈u naŋ mɛnhkënë den däŋ, agoku ya nëm ke wɔ ye kok, ke wɔ la piɔ̈th yum. So, acïn këdït bï ku lueel, jam ë kɔc nuan cï man cie wek ke piŋ kɔc kuɔ, ke yen ke kër bï wɔ kënë. So, Amer Aja, Nhialic kenë yïn. Ayen, thank you, we diäär, we ca ke ŋäri. We ca ke leec arëët. Ɛn a raan jam tënë cɔl Amɔ̈r Agɔŋ Malɔu. Ɛn nyan Abuɔdït. Ku ɛn an tiŋ Juet. Ku Juet acïn ë thok. Ku kënë ke ke kaar ba nyuɔɔth. Cän ke diäär tɔ̈ kënë ɛn tënë ke ka kɔc kënë ɛn thaa thok ëbɛ̈n. Ɛn ke kon Amer. Ku ka ka kɔ̈kken ka Amer yadë, cän ɛn tiŋ Jaŋdör. An tiŋ raan cɔl Jɔŋ Kon Ayïn Jɔk Jaŋdör. So, na loi kë këden, kɛn ke ŋɔ̈ɔ̈r ë nɔm. Na nɔŋ këdï luɔi, ka ŋäär ë nɔm. Kë raan Amer Aja cu dɔc gɔl, min ë ɣɔn yen bï Nyaluɛth, kënë yen Amer acän bec bï jat de, ku agut cï man thiɔ̈ɔ̈k, ka yuk nhiaar cän ku ŋot wɔ tɔ̈ thïn, ke wɔ ye kɔc Amer. So Amer Aja ku Aja Col Amer wɔ piɔ̈th arëët, na nɔŋ këde looi, looi akɔ̈lic ka looi wakɔ̈u. Ka yuk dhiɛl nhiaar cän ku tɔ̈ thïn ke wɔ ye kɔ̈kken, ke mïth ka Aja. So kënë yen ke kë cï wɔ bɛ̈i, ku wɔ wɔ mit piɔ̈th arëët yïn Amer Aja, ku wël ka käk në cï kɔ̈k ku ke lueel, ku kek aa lëu ba ke ŋot ke bɛ̈ɛ̈r ke yadë wëër acie ba dhuk yic, yïn mɛnh nyankɛ̈i. So kakun cïn ke tëëk thïn ëbɛ̈n, yï cä lɔ bï jäl thök ëköölë ye kërac yï yök, ke bï jäl thök, ku bï Nhialic bï dhël bï ba liep bï cï tɔŋ yïn. Na miɔɔr wɔ wɛ̈t yïn ba kur këpiɛth, ku kënë alëu bï wɔ Nhialic leec. Ɛn acïn këdït ba lueel an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ë rin ke Bɛ̈nydït. Leec, kɔ̈kken ka Amer Agɔɔk, we cak leec, we cï dhaman cak teek, amï jäl a wuɔr kɔc yiic, wɔ na wut Adumɔ̈ɔ̈r, wɔ na Ŋater, ku Dɛɛr, but kɔc bï bɛ̈n ëmënë, ee wut Ater yen ke bɛ̈n. Man Juba, keth nhial yen ka bï jam, yen ka buk pär wɔ kɔc ke Melbourne, ee raan cï bɛ bɛ̈n wɔ yiic, ku atɔ̈ Adelaide, ku ayuk nhiaar acän bɛ kënë yen bɛ lueel. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin kɛn cɔl ke Nhial, Nhial Deŋ. Ɛn Gɔla. Në ba lɛc Ajak, mïn Ajak ɛn lɔ ŋäär. Ku të cïn Ajak laar thïn mïn ba la. Atiŋ raan cɔl Solomon Ajïn Deŋ Wuɔ̈i, ater. Ba lɔ kɔ̈k Anyuät, ater. Ɛn rɛ̈ɛ̈r Adelaide. Ɛn ë bɔ̈ thïn wën nyankɛ̈i, ku lɔn ë thiaak, ë yïn Matiɔp. Ë wën nyankɛ̈i ke thiaak, en guɔ bɛ̈n ye, akën ɛn bɛ dhuk. Abï thiëŋ aa ɛn, ë wën acie, wën nyande bɛ la wäär. Ku jäkën ja bɛ piŋ. Raan ë yuk ɛn, awuur. Wul Bol Duk, yen ke yuɔɔk, kɔc tiŋ Makër Col. Kë raan rɛ̈ɛ̈r Agɔɔk, ku cï Adelaide yök aa, ɛn bɔ̈. Wɔ ke rɛ̈ɛ̈r wäär Kakuma. Ana mɛɛn cï lɔ këde yic, ku ana mɛɛn cï lɔ këde yic. Cieŋ cïn ke wäär ka nyïth yiic, ë paanë ke kɔc bï wer. Cieŋ paanden, cï cieŋ paanden. Alë bï raan bɛ̈n. Amɛɛr Agɔɔk, ɛn mit piɔ̈u arëët në bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n. Yen Makuac ë ŋuan ku ke dhïc. Anɔŋ Ater, ku Dɛɛr, ku Adumɔ̈ɔ̈r, ku Kony Manɔŋ en Ameer, ku Madiŋ. Wai dhïc, yen ke tɛ̈n Makuac ëka. Na looi kë kuɔɔc, ke wai mukthulin, wɔ jam. Na looi kë raan Adumɔ̈ɔ̈r ya, ya cäŋda piɛth arëët, wɔ kɔ̈k Makuac. Amɛɛr lɔ̈ŋ, lɔ̈ŋ ë köl an yï, bïn nyan thiindun ë yök, abï wɔ bɛ lɔ̈ŋ. Piɔ̈ɔ̈th kua buk agam ëbɛ̈n në yïn. Canë kë ciɛt yïn kën cï mïthku, ayï ku tïŋ ku man kuɔ arëët. Ye wɔ piɔ̈ɔ̈th riääk, wɔ mɛ̈tku. Nhialic abï dhiac ke bï këpiɛth, cän Nhialic athiöök kenë diäär. Të döŋ cï wɔ döŋ, Nhialic awɔ piŋ thok, tɔ̈ në Bɛ̈nydït piɔ̈u. Ee yen, we diäär ke Melbourne, we cak leec, we diäär moc cä. An, ë bɔ̈ ɣɔn akër Malual në ke tïŋ. Yɛn nhial ka tïŋ. Wa cï bɛ̈n ke wa diäär ka tïŋ. Athiɛɛk Biöör ka tïŋ. Wan köŋ aciëk. Ke tïŋ Adumɔ̈ɔ̈r. Këdu yen ke bï wɔɔk, mama. Bï Nhialic, bï lɔ̈ŋda bï mat kenë lɔ̈ŋ de Juɔ̈r Koc, ku lɔ̈ŋ Alian, ku Alian we cak leec arëët. We cä yen ayïn Madiɔp wäär, ku Ameer abɛ yiën wek ëköölë. Kenë nyan thiëëden jɔt Nyaluɛɛth. Nhialic kenë week. Nhialic abï këpiɛth bɛ̈i arunë. Dak ye run piɛthdun. Ɣɛn acï të dït bä la thïn. Wël, acä ke bï thöl atök. Tayim kaman. We cï këde gɔl ka cï gäu arëët. Diëër të diëër kut tënë, ku man ë tɔ̈ nɔ̈k bɛ naŋ kuɔl ëmɛn, kuɔl abï liu. Bï kɔc tɛ̈ rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jik. Yïn ca leec, yïn cï dhamanda ca tek, raan bï bɛ̈n man ë cam Daniel, yïn ka bï bɛ̈n nyin Adumɔ̈ɔ̈r. Kë raan Adumɔ̈ɔ̈r bï lueel, ba thiɛɛi de bï gam ya. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An raan kääc tïŋ ɛn cɔl Cama Daniel. An tïŋ raan cɔl Acäŋ Ajik. Ku paandiɛ̈ ë Adumɔ̈ɔ̈r në wuɔɔr ke dït. Anɔŋ Ater, ku anɔŋ Koc, ku anɔŋ Dɛɛr, ku anɔŋ Madiŋ. Ɛn ke cï thok paandiɛ̈ thïn. An kën rin cï dhuɔl piny ëbɛ̈n, an acɔl Cama Daniel, an anyan tënou, an anyan Wau, an cie nyan Bor. So, yïn Ameer, mɛnhdiɛ̈, yïn cï gum, ku na cï raan cï gum, ku cï Nhialic cï wël, bï ya këpiɛth ënɔŋ yïn, we leec ku Nhialic arëët. Ku bï kënë, bï Nhialic bï ke juak kɔ̈u nɔŋ yïn, ku acie nɔŋ yïn yïtök, në cak aa wɔ cath wɔ rɔt gual, na cï kuc tïŋ. Yïn rïïr wei thaa thok ëbɛ̈n, yeŋö yïn rïïr wei? Ë acan yïn cï nɔm këpiɛth, cït nyïïr akɔckun kɔ̈k nɔŋ këpiɛthken, ku këpiɛth ye ŋu? Ë ba nɔŋ mïthku. Ku acie ɣɔɔc, wek Nhialic yen ke yen kɔc, na cï yen yïn nyin töŋ, cï yen yïn ëmanthiinë, ayï ku lel an, dhil ë liep. Dhil ë liep nɔŋ yïn Ameer. Ku abï dɛ̈t yic abï ke piŋ, abï ke piŋ, abï ke juak Junubin. Yïn bï muk nyïïrku, yïn bï muk wätku. Nɔŋ de Nyaluɛth kɔ̈k. Këriëëc ëbɛ̈n acie bɛ̈n ëkööl tök. Aliu rɔt bï bɛ̈n baai pɛ̈i ke run ke 5, run ke 10, run ke 20. Aliu rɔt bï ke bï yen yïn. So, yïn cï sabur aca looi, en ke cï yen yïn mɛɛn tök du mɛn. So, awɔ nhiaar acan bï kɔ̈k bï bɛ̈n. Ku wek wut Alian, we ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët. We ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët, ku we tɔ̈ America, ku wɔk yadë we märkë Amer, we tɔ̈ America, we dhiau nɔŋ Amer, acan bï Amer bï nɔŋ këpiɛth. So we ca ke leec wedhia, ku an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, acïn këdït ba lɛ̈k wek, ee alɛɛc yen ke ba lɛ̈k wek, acan time acek, ku acïn këdït bï ku lueel, we märkë Amer. Amer, en ka, en ke këdiɛn ca thɔ̈n yïn, Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn. Don't worry. Yeah, Nhialic abï wɔ piny thok. Ee yen jamda lɔ këpiɛth. Kɔc bɛ̈n manë. Ee waac, ku waac ë kuɔi bï bɛ̈n, abï rɔt jam bï lueel, Amer Maduŋ Deŋ, yen ka bï bɛ̈n ke waac kuɔi. Lueel, an, ka ye cɔl Amer Maluŋ, Maluŋ Deŋ Pakɛny, an, nyan Palek, an, nyan kɔc jɔt, thank you. Ku ɛn, acïn të cä lɔ thïn, an tɔ̈ paan ë jiëër ɛn. An cï ya comfortable paanda. So an tɔ̈ ba lɔŋ Kuc Dɔɔk. An tiŋ Kuc Dɔɔk, an tiŋ raan ë cɔl Matiɔm Wäl Nuɛɛr. Yen ke tëdiɛ̈ kënë. Kë yen kë bɛ̈ɛ̈i ɛn tënë, ayï raan tɔ̈ guɔ tïŋ ku wɔ tɔ̈, every time kën man yɔm, ka ye ŋɛk lueel aye kën man yɔm en ka an bɛ̈n. Lakin anɔŋ kë cï lur kënë yic. Kë yen kë cɔl ɛn ca tɔ̈ man thëëi ëtënë, an tɔ̈ kan ye waac. Ɛn an ë bɔ̈ Adelaide, ku ke kënë yen ke cɔl ɛn ca bɔ̈. Ɛn aya yöök tëde waac adït arëët, ka na luɛl athiɛɛidiɛ̈, ku ca kuur cï manë, ke tɛ̈dë athiɛɛidiɛ̈ alëu bï Nhialic alëu bï piŋ, ku alëu bï Amer alëu bï yen këpiɛth ë dɛ̈ŋ kööldë. Ɛn, an, ka ya luɛɛl mony roŋ duööt, duööt piɛl Anyaŋ. So, ya diɛɛr, alëu ba lueel ku luɛl ke piɛl Anyaŋ, ku bɛ̈ny Anyaŋ, yen ke të ye wɔ la yöök thïn kënë. Kë ya rɔt cɔl aluɛɛl mony rok, raan yen cä thiaak, ee wën aluɛɛl mony rok, yen Matiɔm Wäl. So, ë waac baai tënë. Ku ka cie ɛn ye waac atök, anɔŋ wac kɔ̈k tɔ̈ piny ëtɛ̈ɛ̈n. But ë kënë, acï Nhialic acï juɛ̈ɛ̈r ɛn ëköölë, acan bï ya ɛn lueel yen. Ë kënë, man tiŋ Majaŋ Kuɔl atɔ̈ piny ëtɛ̈ɛ̈n. Ë waac baai ëtënë. Lakin acï Nhialic juiir ëköölë, acan ba jam kan ye waac ë paanë. Ɛn acïn këdït ba lueel, ë tɔ̈ apiɔ̈u, every time kan kɔɔr ba bɛ̈n kërë America. O, ka cï Nhialic cï ja juiir this time. Kë ba bɛ̈n lueel, athiɛɛi wɛɛc kedhie. Yen ke kë kaar ba lueel në ëköölë. Acan ba athiɛɛidiɛ̈ ba jäl waan, ke we cak leec, ke we ye wut Alian, ku jɔl a wut Athɔ̈ɔ̈c, kɔ̈k ke kɔc cï wɔɔk nyuɔ̈ɔ̈c, ku lorkï wɔɔk ëköölë, alɛɛcduɔ̈n ka ba lɛ̈k week. Ɛn athiɛɛi abï döŋ kenë Amer, Amer Agɔŋ Adiɛɛr, nyan de Nyaluɛth. Në ye köölë, ka lë ba lueel ku luɛl, piɔ̈ndiɛ̈ aläŋ ëbɛ̈n yïn Amer, we wut Alian, në piɔ̈ndiɛ̈ ku nɔmdiɛ̈ ëbɛ̈n aläŋ, bï Nhialic bï looi, can bï Nyaluɛth bï naŋ kɔ̈k mïth akäcken kɔ̈k. Yen ke kë läŋ, ku ka bï Nhialic abï juiir, ku abï piɛŋ wɔ thook. Acï Nhialic na lueel, yak thiëc, ku ka bï ya yiɛ̈n we, ku yak tɔŋ, ku ka bï ya liëu we. Yen ke kë lë ba lueel ëköölë, yïn Amer Agɔɔk, acïn kë raan tiaam kë cï en tɔ̈ thïn tëwën, ku kë cï en gum thïn tëwën. So yen aya woi kïn bï a stay strong, ku Nhialic abï kuɔny, Anyaluɛth abï kɔ̈u naŋ mɛnh kënëde. So yen ke jamdiɛ̈, an cï bï ɣet arëëtic. Yïn cuk leec waidiɛ̈ kë jam cï tekic, ku ke piɛth arëët ëcän ba minute ba ke tëë. Yïn cuk leec Nhialic kënë yïn. Wɔ cï bɛ̈n wën pan Yär Agɔɔk tënë. Man Yär Agɔɔk acath kënë yen. Ku jɔl a marɔ̈ɔ̈dɛ yadë, atɔ̈ tënë kedhie ke rou. Raan tök abï bɛ̈n acän zamanda koor. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cak muɔ̈ɔ̈th kamaan, acï piɔl ayum. Wek cï we welcome. Wek cak leec wek kamaan, Amer Agɔɔk. Wek cak leec wek Juɔ̈r Koc. An lec Nhialic. Cïn wɔ muk ke nïn ku buk ke cït kën buk wɛ̈ɛ̈r. Wek kamaan ka Amer. Ë lueel nhiɛɛr, alueel an man Yär Agɔɔk, an ke marɔ̈ɔ̈r Yär Agɔɔk. An tiŋ Pathuyith, an tiŋ Gäi Deŋ Thok. Na looi këpiɛth, paan Agɔŋ Adiɛɛr, kan lëu ba tɔ̈. Acan ë ya kaar ke ye kur, ke kuöt ye baai ye pan Muɔnyjäŋ wala Juɔ̈r Boda ye kur nɔm. Ee ruääi ë ya cieŋ. Acie ya mäl cï gam ye köölë, acie yen ye cieŋ. Ee cieŋ yen ka ye kur nɔm. So ɛn, we Juɔ̈r Koc an mit piɔ̈u, paan ë cɔl Juɔ̈r Koc ëbɛ̈n. Aka na yöö në cɔk adit, ana ŋic käc tënë, ku kɛr, ku lueel yïn thiäŋ anyin ka tuk anhiɔl yenɔm, ku lueel ka ya wä kaman. So an kaman, paan Anyaŋ Cɔ̈k, an kaman nɔŋ kur luɛth mac. Ku ë Juɔ̈r Koc ëbɛ̈n. So an lec Juɔ̈r Koc ëbɛ̈n, an kamanden, ku ka ye kaman cä. So kɔcdiɛ̈n kääc ɛn ka, an kääc ɛn ye family Agɔŋ Adiɛɛr. Në ye köölë, we baai, an lec Nhialic, ku an thiëc Nhialic. Cän acï Nhialic lueel, aye lueel ë dïtic cï lëu wɔ ë thön de Wään ëbɛ̈n Yecu Kërtho, alueel akën piny nɔm, ku thiakkë röt. Wek mïthkuɔn dhiëëth, wek kut cï liɛɛt ë baai. Ke ka kë man athön cï Yecu ke waar, acï ke thɔ̈n wɔ. Ku kek ayuk ke kääc. Na cɔku ya kɔn rac, ke ka kïn ke puɔ̈l. Wɔ rac ku ka kïn ku puɔ̈l rinke. An jam alë, ku jal luel aye ŋu riric yïn Nhialic, kë riric arëët ënɔŋ yïn. Na cï Nyaluɛth dhiëëth, ke yuk lueel wɔ ye baai, ku luelku dhiëth ëbɛ̈n. Kë cï jäl yɛn ë köölë, ajäl ku ya thiëëc nɔŋ yïn, yïn Yakoba. An raan kääc tënë ku yen ke caŋ diɔ̈ɔ̈rda ëbɛ̈n. Acïn kë riric nɔŋ Nhialic rɛm, ba thiëëc ku cï bï yök. Ee yï tɔŋ ku liu thok, aye thiëëc ku yïn yï. Acïn kë riric yïn Bɛ̈nydït, ke wɔ ye diäär. Yïn cï wɔ bɛ̈ny piny nɔm, ku yiën wɔ kë kën buk looi. Në ye köölë ku cï Nyaluɛth dhiëëth, ka yïku lueel ëlë cä dhiëth lieu, yïn Nhialic rɛm. Ayuku lueel wuya. Cï man ë diäär nyïïr ake cïn cï jam, a jam ë dhël, ku en ke kë bï wɔ. Ee ku bï guɛl ënɔŋ Nhialic. Acïn kë riric yïn Yakoba de rɛm. Ee ku lɔ̈ŋ wɔ diäär, yen ke bï wɔ. Ku ke ka ke looi video nyin, man acï be rak akɔ̈u wɔ kɔc dït kä. Ku na nɔŋ këda, ku ye Nhialic ye tök raan dït. Cï man yen e lueel wɔ, ɣɔn piɛth piny, ka cuk lueel ye kööl, ku wɔ ye mɛ̈thken ŋa Amer Agɔɔk, ku wɔ ye kamaan ka Alian, ka cuk cɔɔl ye kööl. Cuk cɔɔl ana ye tiip, ë yïn ë guöör, ku bï ya thiic ku piŋ ë Nhialic, ka cuk thiic ye kööl. Yen ke kë ruu raan ë wɔɔk, ku bï guɛl ë kɔc nïïm, ke piŋ wut Alian, ke piŋ Juɔ̈r Konydiɛ̈, ye kamaan cä. So yïn Amer Agɔɔk, acïn këdït ba lueel. Këdiɛ̈ ë lɔ̈ŋ, ë ba Nhialic thiic, we ba jam cï man jam ɛn tënë, an, aŋɛth köök. Aluel ayïn Nhialic rɛm acïn kë riric. Cïn kë riric, na cï Nyaluɛth dhiëëth, ke yïku luel bɔ̈ miëth akɔ̈cken, wän amɛth ke alë bï bɛ̈n, we baai. So wɔɔk, ku we diäär, lakë të yen we cɔl diäär, ku läŋkë, läŋkë, man tɔ̈ yïn tɛ̈n yïn man aŋeth, ku cï man tɔ̈ yïn tɛ̈n athiëŋ kuɔl, ke we ya bur. Kënë abuk thiëëc ënɔŋ Nhialic, ku ayuku ŋɔ̈ɔ̈th ke wɔ cï bï liɛɛr nɔŋ Yakoba Derek. Kënë abuk kän Nhialic bï kë riric bï Yakoba Derek bï nyaai, bï Nyaluɛth bï miɛ̈th kec ke bɛ̈n ë cök, bï wän amɛth ke bï bɛ̈n ë cök. Yen ke kë kaar kën. So, paan Agɔŋ Adiɛɛr, nyïïr ke Agɔŋ Adiɛɛr acïn kë kɔc diir de ciɛɛŋ bä la thïn. Aa kɔc thiöŋ në ciɛɛŋ, aa thiöŋ ë cieŋ, aa thiöŋ ë kë looi raan në cin. Acïn këdiɛ̈n lë ba lueel ëtɛ̈ɛ̈n ye këda, lakin këda ke kënë, yen kek ca gɛ̈l tënë wek paanda. So ɣɛn, ya lueel ayïn Amer Agɔɔk, na ye Nhialic ye tɔ̈ kɔc thok ke jiëk ku tɔ̈ në yï guöör yïn, yïn raan dït, ke wɔ cï bɛ̈n wɔ ye kɔc dït, wɔ ye mɛ̈rku, ku wɔ ye diäär. Nhialic buk cɔɔl, akë ril ë cï, aya lueel ayïn Yakoba rɛm nyaai, ku bɛ̈ny këpiɛth, wa wuɔɔk Nhialic, liec wɔ Nhialic rɛm yïn cuk cɔɔl. So ɣɛn, an cï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Yen cuk lec mama, Nhialic abï wɔ piŋ, ku abï lɔ̈ŋda bä piŋ. Ë malë na Amer Agɔɔk, yen ka wɔ bɛ̈n. Ajɔ Deŋ, yen ka bï jam nyin malë ni. Ku ke tiɛŋ muɔny Atɔŋ Agɔɔk aya, ka ke kedhie abä ke jäl mar piny. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We cä ke muɔ̈ɔ̈th wedhie wek kamaan, ku wut Alian ku ye Juɔ̈r Koc, we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ɣɛn an cɔl Ajɔ Deŋ Jɔk, an Juet, Jaŋdït. An mɛ̈l an Amer Aja. Ja Amer ë mɛnh ë wac. Yen acïn këdït bï lueel wek kɔckuɔ. Wël acï kɔc dït kuɔ ke lueel, ku jɔl aa mïth cï jam tënë ye diäär thii. Yen kë buk lueel ë Nhialic yen ka buk cɔɔl wedhie, cïn të ben wɔ yiëëc thïn, wɔ kɔc bï bɛ̈n ciëën. Ee Nhialic ka dhiɛc ke thiëcku, bä Amer Aja col buɔl, bï bɛ yiën këpiɛth cït Nyaluɛth. Acïn kërɛɛcku, bï ke nyanken Nyaluɛth, ë këda bɛ̈n, bï ke mänhë Nyaluɛth, ë këda bɛ̈n. Ana Amer Agɔɔk cï Nhialic jäl riɔu acueek, ke ka dhiɛc ke muk wai wai keek, ku wun de Juɔ̈r Koc. Alë ba lueel ku luɛl yen kööl an yen looi baby shower tënë, kɔc aake cï diɛɛr abï piny run. Ku na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, kɔc abï bɛ dhiɛc ke diɛɛr ya. Wɔ cïn piɔ̈ɔ̈th bï thök, kak Amer, wɔ bï ya col diɛɛr tɔ̈ en Nhialic piɔ̈u. Amer Aja, Nhialic kenë yïn. Wai wai diɛ̈ aɣer piɔ̈u arëët, acïn piɔ̈u tiɛɛl. Ku yen ke cökduɔ̈n we mïth ka Aja, acïn til tɔ̈ we piɔ̈ɔ̈th. Nhialic ee thiɔ̈k kenë raan ɣer piɔ̈u. Na cie naŋ kë nuën ayïde, ka yï Nhialic aye waak, ku bï yï këpiɛth. Nhialic kenë wɔ mïth ka Ajak wedhie acïn të dïït bä la thïn. Nhialic abï tɔ̈ kenë wek, ku wai waida abï Nhialic abï muk. Agut cï mïthkuɔn ke alɔk abï wai wai ke mïthken bɛ muk. Yen ke wulënda, yen ke ŋa nɔŋ wɔɔk. Yen an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, ku kë bän jäl a thïn ɛn, an cie tiɛŋ mɔi man yɔm, an marode, atɔŋ ë tiŋ wëndiɛ̈. Yen abä ke mar piny kedhie, ka cï kedhie, ku acïn të bä la gɔl ë töŋ luɛɛl, yen ka na dë ka luɛɛl nhiec, ca ɛn bɛ̈n, ke ɛn ye tiŋ kuc dɔɔk, ka dhiɛc ke luɛɛl ë Nhialic, yen ka cɔl ku bä Amer Ajak bï yen këpiɛth. Buk piɔ̈ɔ̈th Amer ë thaa thok ëbɛ̈n paan wai waida. Të thiin cï riääk cï ca dɛ̈ɛ̈k waida, ke kën wai waida juöör kɔc yen yic kɔc, ayuku nhiaar bï mïth ka Ajak bï thiöŋ, bï boot, bï mïth ke wai waida bï ke ŋot ke dhïth ke keek. Yen kek lëu bä thiëc ënɔŋ Nhialic, ke an ye mɛl ɛn Amer Ajak, ku ya tiɛŋ, ya maröör man yɔm. Yen an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, ku Nhialic kenë week. Ee yen yïn ca leec, amɛlɛnda, jam cïn jam ë jam piɛth. Wɔ jäl bɛ̈n në raan Agɔŋ Adiɛɛr. Agɔŋ Adiɛɛr ë wën nyan Aŋakuɛɛn. Raan bï bɛ̈n tënë, Abuk Majöŋ Akuëi, yen ka bï bɛ̈n ke ye kaak. An ye cɔl Abuk Majöŋ Akuëi, Abuk Ayaŋ Wël, an Pathuyith, Ajiëŋ, an tiŋ Aŋakuɛɛn, ba lɔ̈ŋ kɔn leec në raan cɔl Ajaŋ Tɔŋ Aliɛr, an ke kun Amer nɔmic. Acïn kë bä lueel, athiɛɛi en ke bï guɔ ɣɔl yic tënë, so yïn Amer, yïn bï döŋ wan athiɛɛi, ku cal abï Nhialic Nyaluɛɛth, bï bɛ gäm mïth akɔcke. Ku an cï kɔc ëtɛ̈n. An cïn amär ɛn, an man wën dɛ̈k nɔm, an man Aliɛr wën dɛ̈k nɔm, an tiŋ wën dɛ̈k nɔm, ku ɛn dhatu an dɛ̈k nɔm yada. Ee yen athiɛɛi ɛn ë pïïr. An a raan ku cɛn ɣɛn cɔl Yar Samuel Garaŋ, ɣɛn Juet Jaŋdɔr. Kuɔny ja tiŋ, an tiŋ Aŋakuɛth, an tiŋ raan cɔl Mamer Aguto Anyaŋ, dɔŋ duɔɔr. So an a käŋ ke rou tënë, nyin dak wai mal ɛn ke kɛn ë cïn wai wai jɔ cïn jam thïn. Ku an tiŋ nɛɛrë Agɔŋ dït ya, so aka cie bɛ̈n. Yïn Amer Ajak, Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn mɛnh ë wac. Abï ya ca piɔl guɔ̈p ka bïn ke ya tek thïn ëbɛ̈n, abï ya luääŋ ë ka ke rɛɛc yic ëbɛ̈n, ka bïn ke ya cath thïn aa ka ke piath. Kë bï wɔɔk tënë, ku wɔ ye mal ɛn, ku ya tiŋ Aŋakuɛth, wɔ diäär ka Aŋakuɛth ke kɛ̈i wɔɔk tënë, ee kërë daar, ku jɔ këdan mal ɛn, ca lueel nhial ke kɛn ë cï wai wai cï lueel, atɔŋ thɔn aa ye tɔ̈ tëtï, ë cï bɛ̈n ë nhial, wɔ ke bï wan yen wai wai atɔŋ, ku jɔ mïth ke nyïïr ke juëër, atɔ̈ tënë ya, kë bï wɔɔk, wɔ ke bï athiɛɛi wut juëët, ë bï ku paan Ajak Col. So, Jaŋdör, wɔ kɔ̈k raan tök wɔ ye Jaŋdör. Ku ka cïn buk juiir, cän piny ë ruu, ɛn an cie raan tɔ̈ kan kuc ruääi, cän ɛn ë dït kɔc dït yiic. Kar Jaŋdör alë ba kueen ë agut ba lɛɛr, acïn ye kë lë ba lueel tënë, acuk bɛ̈n bɛ̈n ke, ku wɔ ye mal ɛn, ku wɔ cï bɛ̈n ke wɔ ye mal ɛn, but paan wai wai jadït, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët, tɛ̈ ye kenë mïthke, ku en ka tɔ̈ kenë raan dïtdan Jaŋdör baai tënë, tɔ̈ side röthii ken ke raan ŋuan röthii, ku ka ber ba la bɛ̈n nyïïr alë, ken ka ber ba tɔ̈ ke raan ŋuan ya side nyïïr. Ku jɔku ba bɛ̈n ya wɔ yär wɔ kɔc dït riɛm. So anaŋ kër Jaŋdör looi, kë nyin raan dït aya looi, acie ba ya raan dït run ku bas. Ben dhɔ yï meth, ku nyic kak raan dït, kë nyic dɔm nyin raan dït yic. So Nhialic kenë week, we cä ke leec ëbɛ̈n. Yïn cu leec man Aluɛɛr, yïn cï lɔŋdu aca looi, lɔŋ agɔɔt aca looi ka ca bɛ̈ny. Ee yen raan bï bɛ jam yadë mal ɛn, ku ka naŋ kaden tɔ̈ thïn yadë bï jɔ juak thïn. Ee mal ɛn Agɔŋ Adiɛɛr, ya nyɔŋ nhial yen ka bï bɛ̈n. We ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn an cɔl Yän Nyɔŋ Nhial, kë tɔ̈ ɛn tënë, ɛn ke mɛl ɛn Agɔŋ Adiɛɛr. Aŋakuei, ɛn nyan Aŋakuei. Ku kë wɔ mar, Ajaŋ Thiɔ̈ŋ en ke yï wɔ mat thïn. Wɔ yï kuan Ajaŋ Thiɔ̈ŋ. Ëmanë, kë bï wɔ ke köölë, run wäär ɛn ë bɔ̈ paan Queensland, wɔ Amer Agɔɔk wɔ yök ke dhuk nɔm, wɔ gur nɔm the same time. Ku köölë, Ben bɛ dhuk paande ëköölë, ee miɛt piɔ̈u na wɔɔk buk jäl ɣɔn yen. De rou cï, anɔŋ këthiin cï baat ëtɛ̈ɛ̈n ëlä. Taban, ɛn ë thiaak tui, ɛn ë tiŋ tuei, ɛn ë cï thiaak ɣɔl Ajäŋ Majök, ku anɔŋ rönda kenë man Ameer, anɔŋ guäi kenë wun Ajäŋ, ë nyan mɛl ënë wun Ajäŋ ë cin. Ee baat ëtɛ̈ɛ̈n, ku na tɔ̈ meth ke ruɔ̈n, na ye wun Ajäŋ aya cɔl ë ruɔ̈ndiɛ̈ yadä, acan Ajäŋ atɔ̈, yen ke kënë cï baat ëtɛ̈ɛ̈n, ku luel ka nɔŋ ruɔ̈nden tɛ̈. Aca ke piŋ ë kakë. Ku na ca ke waan ka dhiac ke Ajäŋ, adhiac ke ke cä Ajäŋ ke ruu, awɛi la dhiac wala mat aya. Yen kë bï wɔɔk ë miɛt piɔ̈u, buk bï waan paan Alian meth, ku cï dhiëëth ka yï luɔ̈p kɔ̈u të cï Nhialic dhël lieu. Yen kë tɔ̈u wɔ thïn, ee miɛt piɔ̈uda, ku dɛ abï dhiac ke bɔ̈ man cïn adhia cï bɛ jɔ̈ɔ̈r kɔc cï nïïm ëtënë, ke kënë abï dhiac ke loi rɔt, bï naŋ kë cït kënë bï dhiac ke bɔ̈. Kë cï bɔ̈ wɔ kën dɔc, wɔ cin mar ku buk Nhialic cɔɔl, ee corona wäär cï bɛ̈n, yen ke këriëëc ëbɛ̈n acï thany wei. Ku ke kë cuk dac kuɔ̈t yic thɛɛr, ake dï nɔŋ ke dï cï rɔt lëu, ku yen abï rɔt dhil ë lëu. Ayuku ŋɔ̈ɔ̈th ke bï rɔt lëu, Nyaluɛɛth ë dhël acï lieu, acï Nhialic cï lieu dhëlden. Mïth akëcken aa bɛ̈n ë cuk, ku yen ke kë tɔ̈u wapiɔ̈ɔ̈th wadhia. Ayen wei, ɛn cï bï bɛ la tueŋ, thaa ë thök, ku wɔ cï gäu nhial. Ayen wël ka ku ŋɛk jäl alɔ̈ŋ ëlɔ̈ŋde, ku yïn bï piɔ̈u la miɛt miɛtdu, ku ke këpiɛth arëët, wek ca ke leec, ku rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yïn ca leec Yar Nyɔk, wɛ̈tdu aca cɔc cï këc. Ee yen, wɔ cï thök, na nɔŋ raan kën bɛ cɔɔl ke päl ke ɛn ke ya wɛ̈c zaman ë lɔ. Ku ɛn kɔɔr raan bä bï dɔm cin, ku bä rɔt jäl riɔu, acïn këdït bä lɛ̈k Ameer Agɔɔk, ee Nhialic kën yen, ku Nhialic ke cä gam ë nhial. Awɔ wɔ diäär dït cï kök ëtënë, awek aake kaar bä kek thɔn. Akɔɔr bï wɔ nhiɔl tɔ̈ piny, cän bï Nhialic bï wɔ piŋ. Akuɔ̈i, na na de ke ye kë cïn aye lueel ku lueel kuat diäk ku kuat ŋuan, ayen käŋ guöör, ku aya lueel a Nhialic aguöör käŋ wɔ, wɔ diäär dït, wɔ kɔɔr buk lɔ̈ŋ buk wɔ nhiɔl tɔ̈ piny ë mïth. Nhialic ee kɔc aye ke piŋ. Na cï kɔc aa cï lɔ̈ŋ, ke Nhialic apiŋ kɔc. We diäär dït, wek aa thaan geet. Bäkï ya lɔ̈ŋ në mïth thaa thok ëbɛ̈n, ku Nhialic abï lon dɛ bï looi. Nhialic ye kɔc rɛɛc, Nhialic ye kɔc piŋ. Ɛn kɔɔr raan bä bï dɔm cin bä käŋ bï gam. Ee Nhialic pïïr. Malec ɛn cï rɔt cuɔɔk ɛn kënë cɔɔl ku ɛn cï jam. Acän baŋ mal ɛn ke kënë cï lueel, wai, ajɔ. Ɛn ë mɛl ɛn Ameer Agɔɔk, so ke kaar ëtënë anyïïr kaŋ akuɛɛth. Ke ke mal ɛn kek aa ke kaar keek. Rin cï ɛn cɔl Atɔŋ Thɔn ayen jɔk, ɛn Juet Jaŋdöl. Ɛn cï thiaak Pale, ɛn ë tiŋ ë Piöl. Ɛn ke paandiɛ̈ tënë. So, nyïïr ke wun cï teŋ. Na tɔ̈, nɔŋ raan tɔ̈ ke yïn ba ke nɔŋ ɛn mɔlëndiɛ̈. Thank you. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ariɛn cï luɛl ke kan, an ye cɔl la Ayuen, Ayuen Deŋ Acïk. An ë nyan Juɔ̈r Koc Dɛɛr. Ku an ë tiŋ ë Pakëër ciɛth paan Aweŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. We ca ke muɔ̈th wedhie, kɔc cä guiëër ye köölë. An raan jam tënë an cɔl Aja Ajïth, an nyan Atïr Balɔŋ kɔ̈k Anyuat. Ku an cï thiaak cïr paan Aweŋ. So wɔ cï piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr në ye köölë, ku wɔ ye naar ake thar thɔn. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr ku athiɛɛi, acuku bɛ̈i ë tɔŋ week, ku ë tɔŋ Ameer ku jɔl a Thɔn, ku jɔl a mɛnh nyan thiinde, aya yök abï Nhialic abï yiɛ̈n kɔ̈u mɛnh kënë dïndë dhaman bï bɛ̈n. So, acïn këdït ba lueel arëët ë dïïtë, ku wɔ ye naar ake thar, yen aye cɔl Thɔn, Thɔn Pancol, Ajɔk, Atïm. So, yen ee cïr paan Aweŋ. So, na nɔŋ raan tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n ke wut Aŋakuei, ke bï bɛ̈n bɛ ɛn bï dɔm cin. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Rin cä bä ke lueel, an ë cɔl Kɔn Buɔl Kuur. An ë Juet. Ku nyin kääc ɛn ëtënë, an kääc ɛn ë naar thɔn ë Yar. Malɛn ke Yar ka käkä. Yar, ee Yar Nyalei. Nyalei ee Nyalɛn Aluɔk. Aluŋ Kuur. Yen ka naŋ en. Yen ke dhiëth Yar. Ja Yar, ja thiak Aŋakuei. So wak, wai nɛ̈ɛ̈r ka ke lel, taŋ thɔn Pancol. An kɛ̈c thɛɛr ke ya wal acï mat bï kaŋ kuɔc. An kɛ̈c tënë an ka dola të nyau ku kuɔc palaŋ kɔ̈k kaŋ. Wɔ wa malɛn bï thɔn Yar, Yar nyan ɛn Aluɔk. Wɔ ke bɔ̈ ku man Aluɔk bï kööl nyin, në ke bï wɔ. Ada cïn jam cï cɔl wɔ ke bï wɔ. Ama në kë na piɛth ya. An tiŋ Aliɛn, an kɔɔr tiŋ Kuɔi, bɛ̈n bï an bï dɔm cin. Bï puɔ ben, ye lɔ ke bɔ̈, ke rin cie ka ba kek lueel. An ye cɔl Adhim, Adhim Ajaŋ, Ajaŋ Wɛl. An nyan Atet. An nyan kɔc wai. Në nyin kääc ɛn tënë, ka nyic ke ye lɔŋ Alian, ke ka naŋ ajuɛɛrë. So an tiŋ Alian. An tiŋ raan ye cɔl Gäi Run Aliɛr, Alian. Thank you. Okay, ë raan kääc tënë an, ke cɔl Ayen Gäi Arɔu, an ya bɔ̈ dït awan, an ë tiŋ Alian. Wo cak muɔ̈th wedhie, dhamanda lɔ, man Ajiɔk aba yiɛ̈n ba karapon, bï ka ke cal can ë ruth adiäk akɔn nyin tënë, ke jɔm bɔ̈, wo cak muɔ̈th arëët. Thank you. Thank you. Amen. Majuɔ̈r, wun Ajaŋ Kuɛɛrɛ. Athiɛɛn Nhialic pïïr, wä kɔɔr raan bï wä dɔm cin, baŋ nyïïr ke kuɔny. We cuk ke muɔ̈th, we nyïïr ke paan Juɔ̈r Kɔc, nyïïr ke Palathuc, nyïïr ke Makuac, we cuk ke muɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ye wɔ cï Nhialic leec acän, cu wɔ nhïïm bɛ kuur today. So aya lɛc ënɔŋ wek, wek kɔc cï bɛ̈n. So nyan Cawurir acu luɔi welcome today. Nyaluan Thɔn, welcome to paan Cawurir mawa. So yïn man Nyaluɛth, yïn cuku bɛ luɔi welcome back ënɔŋ wɔk, yïn ë tɔ̈ paandun wään. Mɔlëndï aja col Buɔl, yïn cuku lec cän ca mɛnh thɔ muk wɔk. So yen acïn kë buk lueel, rin cä bä ke lueel an cɔl Yär Arɔn man an nyan Aliɛn. So nyïïr ka bï ke ril lueel ku ya thiëŋ awan kën a nyin a ciëk ke ka bï döŋ ke ka bï luɔi jäl lɔ looi. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ɛn acïn këdït bä bɛ lueel, cän Yär acï jam ku zaman acï lɔ. Ɛn ë cɔl Amor Atëŋ, Atëŋ Deŋ, ɛn ya Alian. Awɔ. So, yen. We cä ke muɔ̈th wek de nyïïr kɔn Makuac, ɛn ë cɔl Ayen Arɔk Aron Mayɔm, ɛn ya Alian. Awa. Kuɛn ye ja thiak abɔ̈dït, ɛn man col Jol Macuɔr abɔ̈dït. Awan ë Cau, an ya Alian. Në Alian ë kan ya Ber Kuɔl Biaar, yen ke tëdiɛ̈ ke kënë. Ku ɛn acï thiaak Pale, an man Nyaŋ Yuɔ̈t wut Pale. Ku ke wɛ̈t ë luɛɛl nhial wɛ̈t aa lɛc, kamaan cï bɛ̈n na wɔɔk, ke nyïïr ku Juɔ̈r Koc, ku yïk nyïïr ku Kuɔi. Kuɔi nyïïr ku wut Jalë, ku yïk nyïïr ku wut Alian. Yen wɔ cuk ke loor, bɛ̈n cï we bɛ̈n. Ku man Nyaluɛth, yïn cuk luɔi welcome. Wa mit piɔ̈ɔ̈th, yïn cïn mɛnhda la muk, cïn kɔ̈k kɔ̈k da yen la muk apiɛth, kënë abï tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Aa rin cï kek aa ke luɛl ke, ku thaŋ acie thaŋ jam. Ku yen ba mar aya ke tïŋ an cï pol, kan ë bɔ̈ tënë karama, yen ke kë cï rɔt looi. Alë bï raan ë lueel yom cïn man Nyaŋ piɔ̈u miɛt, ku mɛnh man ë bɛ̈i. Nyaluɛth, Nyaluɛth thɔn ë Pancol. Yen ë nyandït paanden, ku yen ë bɛ̈n wa ye ëköölë ke nyandït. Anaŋ këdan loi ku wa nyïïr ka Alian ë ka tɔ̈ wa ye. Abuk ya cɔl ca man kööl en, ka buk ya cɔl ë nyandït paanden, ku abï ya kɔ̈c kën wɔɔk. Wɛ̈t alë ba lueel, kan yï wɛi ë Nyaluɛth ëköölë, ku ɛn an bï kɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Ku anyin acieŋ kɛc abï rin ka bï ke ba lueel. Ë piath bï rin ke ŋɛk bïk piath ŋɛk thok ë luɛl, ku ɛn an bï kɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Okay, ba rin cï bɛ dhuɔ̈k piny akën, an cï rɔt lueel të wën. So, aba ke dhuɔ̈k ke piny. Ɛn ë cɔl Anyin Acieŋ Kɛɛc, an ya Alian. Alian ë cɔl ya Ber, na Ber ë cɔl ë Bunyu. So, ɛn ke tëdiɛ̈ kën, ku ɛn an cï jat ya në Bɔ̈dït. John Mangadi, aye, boy. That's the last song, guys. That's the last song. Thank you. That's the last song, guys. Look at that, man. Thank you. Nyal Makuac alath, adhëŋ wunda alath, TK Silencer. Tiŋ acïn nyan nyanda. Diamond Makuac, ë nyal de jor koc. Nyal wunda yen alath, raan kën thiëk nyan wunda. Acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial, raan kën thiëk nyan wunda. Acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial. Yïr ke Jerusalem. Diamond Makuac, ë nyal de jor koc. Nyal wunda yen alath, raan kën thiëk nyan wunda. Acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial, raan kën thiëk nyan wunda. Acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial. Yïr ke Jerusalem. Nyal wunda adë cï nur. Kë piɛth bɛ̈n ayɔ̈p yïn në juɔ̈r koc. Piɛth ku nɔŋ dhiëëu ka nyïï wɔ. Ë këda, yen cït akäl woŋ. Kë cït arial bek piɛth anyïïr ku aya thɔŋ nur. Aya thɔŋ ke diamond ku silver. Piathde, pan aka cïn nyïïr jïl kueer pan lääu. Diamond Makuac ë nyal de jor koc, nyal wunda yen alath, raan kën thiëk nyan wunda, acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial, raan kën thiëk nyan wunda, acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial. Yïr ke Jerusalem. Diamond Makuac ë nyal de jor koc, nyal wunda yen alath, raan kën thiëk nyan wunda, acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial, raan kën thiëk nyan wunda, acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial. Nyan aye nyɛi kë piɛth ëbɛ̈n aye nyïï të ciɛth en, löŋ töŋ du ku tɔ̈u yen, adhɛŋ nyai ye dhil wunda ku piɔ̈u aŋeny. Nyan ëbɛ̈n aye dhil kë ye bɛ̈ny wunda, baŋ wundu looi, baŋ wundu looi, ë raan kën thiëk nyan wunda, löŋ töŋ du ku dur adäŋ. Diamond Makuac ë nyal de jor koc.